Nasingamnyisa lo mfana lapha angasitakala yini, yabona. Wangitshela emthethweni ukuthi kunekwenteka lo mfana vele ukhathwa yimoya, vele angimikise lapha atophila. Sicalo, umntwanami umthatha njani without permission yakho? Akolile mosweni. Phela umntwanami lona, Sicalo, cela uma ngiceda ukumkhipha esiswini sami 2, 3 days ago. Uyazokuhamba uyomfumbatha nawe lebo mtsotsela abanemimoya lemibi. Imbali, wena kahle kahle nyalo usho ukuthi wena kahle nje mina nawe singalali. But beyikhona indlela lengconywana. Ngiyiphi ke, Mbali ke? Ngoba phela ngabe kade waqala kuyisebenzisa phela wena. Angithi sinenkinga nyalo. Ngibara mos ngihamba ngigijima naye ngiyale kunezulu. Nezulu. Yebo. Nezulu into kwenta njani, tomnike amaphilisi ekulala? Utomjova phela umfana, athi umfana wajova. Bese soyalala. Ngoba phela inkinga lo mfana lona utokhala kakhulu nje nyalo lokwajoviwe. Umjovo ubuhlungu kwamine nje ngindvodza angaka, umjovo nje unika mzimba. Kangakanani kumfana? Lo mfana angeke alale mbamba ke nyalo. Yebo. Utothi iyamshintsha lapha le pampers lapha, umthinte phinde umjovo. Aqalele phasi. Shothi, Mbali, mina nawe vele shothi mina vele angeke silale. Kusho kanjalo phela, Sicalo. Sizophila impilo So it's nje. fine. So which means wena siyasho wena khona kulala. Hamba uyofuna lendzawo lengaphandle ucashe ukuthi ulale wemfana. Mina right la. Mina phinde. Yebo. Ina phela yathi le mfo lena affect mina ngedwa lena. Inamake nje ngimvile nje itolo wacomplaina. Mama uhlala complain nje yonke into, uyixolele njalo manje. Bathi nje kufanele acomplain, yathi lo mfana makakhala lona nami ngiyasangana nje, nami ngiyasangana. Angathi ke mase nikhala nomabili ke ukuthi ngimtheni mina. Mina ngithi ngisita wena lana, ngithatha umfana mina ngimixa umtsotseni, nyalo wena uva ngathi ukuthi mina ngente sento lesile. Esicelo, phela le nto le kulicala lo, le nto le yini. Awumthatha umfana mo. Yathi ngabe ngeke lo mfana wakho. Bongamisa kumthatha. Inyalo mfana lo akusiwo wakho. Akasiwami. Lo mfana wasicala. Mina nje nje mina ngishaya lesicalo ngimtshele ukuthi I mean wanango kwamehluko. Umfana nyana akasiwami. Awusiwakho vele, wamehluko. Aha, but umfana bekasula nakekelwa ngimi, anganakekelwa ngehluko. Angeke phela wena, sicalo sasumphane umuntu utomnikisa endumbeni. Kuyini kona lona? Ngiyamsida mina njengoba bengisuke ngisida Umsita wena. kanjani ungaka-contact baba lo mfana? Wena sewuthatha ama-decisions nje wena nje namuhla. Ngoba lo mfana mina nyalo angithi lo mfana Oh. Ulala umfana ngithi ulakhaya kithi. Okay. Senguwe lo nyalo. Makalapha phela vele umfana ngimi baba wakhe. Hawu, akusola ukuthi ngihambe ngikhipha sisu. Bengasuwe lo. Akuso cha phela bhuti. Asho kwasho wena, ngakhetha wena mina egcina ngomoya. Ngakhetha ngingasikhiphi sisu. Unencina malanginayo ebafethi ngenza leyo. Unencina malanginayo ebafethi ngenza leyo. Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yamsamo kule ncina malanginayo, kule ncina malanginayo. Bangisale nalena, ngihamba ngifuna sithundi sami, ngasibadlala ngami. Bangisale nalena, ngihamba ngifuna sithundi sami. Ya, sicalo. Mbali, manje ngasuthi yala kimi mina ngisade ukuthi kahle kahle inkinga yakho ikuphi. Yena phela bhuti. Mina ngicela ngesicelo, ngicela nje singesicelo sami. Kahle. Sokuntekani manje? Sengisiphi isicelo nyalo, Mbali? Ngoba phela mina nawe nje igcina kwami ukukhuluma timbo betingekho right ngenxa yendzaba yemfana yakho, nyalo sodalana amaphoyiseni emango phindze. So ufuna sithethe nyalo lana, siphindze similimele khona la. Awubatha sithethe namhlanje, ngide njengalesihle. Angithethi, ngifuna nje isicelo senkosi yami, ncama nomfo angiside. Angisakhoni kuwasha manabukeni, ngisakhona unakela umfana ngedvana, ngimfide, kumele yonke, ngifuna umuntu otangisida, sicalo. Kahle kahle uthi nyalo kimi usuka le endlini lena sitokhuluma ndzaba tasendlini emaphoyiseni emango, Mbali, kani endlini kunani? Angisho mina, angisho wena ukhulumiseka kumkani ma wakho endlini. Wena bese awusathathi kahle, awusangithathi serious. Uba yini? Uba ngumfana nje mawusendlini wena. Ngumfana vele. Umfana. Nginebatali vele. Ma ungimemeta make ngithi ma. Anyway, sicela mina ngifuna umflota angiside ngumfana. Sengimtholile actually. Kahle kahle ngifuna ukuthi wena ukhiphe leti mbasha. Mina. Yeah. Embali. Yini? Ucabangile kahle before ute watongitshela le mfolo ngitshela yona nyama? Ngicabanga kahle, ngidinga umfana lotangisita. Angisho wena angikhoni nokuhlala, angikhoni nokushiya umfana wami kuwe. Kuze umfana wami uhambe umisa kubomtsotsela. So ngalesigaba leso mina ngitawucela umuntu otangisita ekusebenteni, siphekele umfana, simuwashele. Simenele yonke into. So wena-ke bhuti kumele ukhiphe imali, akazi noma usengithole. Imbali kahle kahle wena usho uthi kimi fanele mina nami mawasha lapha niphandla temfana nami ngiwasha. Kahle kahle, angisho ufuna ukubona lo. Makapheke lo mfana nami ngipheke. Kumele upheke vele. Emva lokho ngiphinde ngithenge kona Ah, lokudla, ngiphinde ngithenge tona le mphahla leti, ngithenga imphahla mbali ngiyatiwasha, ngithenga kudla phinde ngiyapheka. Sicala. Ngiphinde nginakana nawe phinde. Sicala. Kwadona le mphahla lengithengela lo mfana kasiwami kokona lokudla lengifida ngako nje lo mfana nje. Samphika wena lo mfana nyalo. Angimphiki. Awusamfuni. Ah ah. Awusamfuni Awungiva mfana. kahle mbali. Awungiva kahle Awusamfuni mbali. phela. Usho ukuthini Mbali- mase ucaba umfana akatole ngimondla ngasiwakho. Usho ukuthi awusamfuni vele. Angithi wena ujaka lapho-ke embali. Awukacabangi kahle mani. Ngeke bese emva lokho sengibhadala umhloni lo mhloni ukuthi ngabo 1 point something. Nothi wena nyalo uthi ngaqashwa kwakhuluma nababa mfana wena. Baba mfana ngimthola kuphi ngoba amehlo angibambe ngoba. Ngimthola kuphi baba mfana? Niyatholana mase makufanele nithisane embali. Mase Oh kufanele umfana seyilapho sicalo, nisatholana. seyilapho sicalo. Sesibuyele emuva nyalo. Hayi nami nje mbala ngiva kahle. Mina nje sengitonaka sengitobhadalela netisebenzi. Ngiyalidinga mina shem sicalo ngiyalidinga mbamba because phela nyalo kumele ngibuyele emsebenzini kumele ngisale ngisebenza nje. Okay kulula hambe uyosebenza mbali. Lo mfana ngimshela bani? Umshiya phela nami umfu lona lo tombhadala wena. Ake ngibhadale. Kanti usebenzela ini? Ngikhipha umfana sicalo wena uyabhadala mina ngikhipha umfana wena uyabhadala. Lo mfana usuka lasiswini sami. Mina ukuthi mina ngiyamkhipha ngiyamondla ngiyamnakekela wena ufike ke ngikubhadala. Ya mkhulu. Mina phela mkhulu ngeke ukuthi utongicosha esitolo emva kwaloko phindze soyafika nalana utohlala nje utongibuka. Phela kusemaphoyiseni yamango. Ngobe mkhulu bekwayini la? Ngifuna baba wakho uliphoyisa ayinasikhumba. Ufunani kulaba mdlwabo ngoba nabo bamaphoyisa njengoba nami ngiliphoyisa mkhulu. Ubeke ngubani wena ngoba wena bathi te ubobambela baba wakho ngoba uyagula. Mkhulu wena tindzaba Tindzaba lalela lalela tindzaba leti dibha letimcoka atikhulunywa nawe. Mkhulu wena wathi tindzaba tasesitolo angithi wena uthi isitolo sakho nyana. Ivele sami kasiwena uthi sabani? Soma wegumbi lesitolo lesa mkhulu. Sabani? Soma wegumbi lesi. Oh usisama. Mkhulu mina angeke ngibelieve lento yakho mkhulu mina lento nayo. Ibe samaki gumbi. Ibe samaki gumbi. Yabo ma igumbi mina wangitshela ukuthi uyahamba. Bekade ungitshela nokuthi okay ke isitolo nyalo ngishiya kumkhulu. Ukutshelile ka. Hayi akasangakusho Utshela ukuthi yena wena uthi magumbi wafika ukutshela ukuthi yena uyahamba. Sithola ukuthi asiya kumkhulu. Akazange akusho lokho. Manje Wathi kimi uyahamba kusho ukuthi ngimi lapho lesengisele sengibuke yonke lento. Bani? Uyangiva ngithi Wena. Vele bese buke Okay, mina lapha. okay, uthi- Wena ufike ucoshe njani mina? Lalela uthi uyahamba uyaphi? Phela uvakashela indvodza. Uhamba njani avala sitolo? Hayi akazivalanga sitolo mkhulu washiya mina njengoba wangikhanza lapha wena. Wawushiya ku unguliphoyisa lamanga. Vela wena uliphoyisa lamanga. Njani, Uliphoyisa mkhulu? lamango ugadza busuku uphindze ube manager lapastolo. Emkhulu Lalela, esitolo thina besilungisile lalela. indzaba sinama egumbi. Lalela, Mkhulu wena lalela, wena le ndzaba leti awutati. Lalela lalela wena awusimfana mayigumbi awusinisihlobo usisebenzi samayigumbi. Lesingimanager lesicavile. Lalela akunankinga kube manager ucavile umanager wakugcina kubuka amaphaki yampuphu nemaphaki yashukela ukuthi mangaki maphelele Emkhulu. kuphela manager Mkhulu mina bengihlala etimalini. tindzaba lalela tindzaba letidibha tamayigumbi awutati ubumbona lapha ntamabhuku yami ubungamboni ngitani mabhuku yami sifika sikhuluma namayigumbi akazange akubita athi buye utolalela ukuthi uthini mkhulu akazange Okay ke mkhulu. awathi ukuthi sibe silungisane sibe sikhulumani Mkhulu lapha ufuna kwentani amaphoyisa emango ke ngoba phela nami ngiliphoyisa njengoba ngikhanza ngilana ngitshele ke mkhulu mina ukuthi utokwentani. bengifuna amaphoyisa amango Eh. ngoba kufuna kuboshwa lifindu lapha sitolo kutshelwa Emkhulu. mango sitolo Sake sabo lake laboshwa lifindu esitolo lesingasiso sakho. binza ngikhuluma hawu kungiqhamlonyeni ngimdzala ngaka Mkhulu uyabona mina la lokungilana ngimdzala kunawe kusho lo mthetho akusho mina mkhulu. Mina engiliphoyisa lemango lana. Ngimdzala kunawe nje lokuthi ngikhanze ngihleti lana ngemsebenzi nabosatsheni mathupha labanintindilaphu la bamati mkhulu ukuthi nafika mkhulu ngumkhulu lo bakunika sigaba sakho. Akusebenzi ukuthi njengoba uliphoyisa lamanga usewena udabe emdala kimi, ayikho lento leyo. Khuluma ke mkhulu. Bakunika sigaba sakho ungumuntu maphoyiseni. Nithi wena njengoba uvumile nawuqosha nasemsebenzini ubuvumelana nawathi ukuthi isitolo Mkhulu mina angikaphathwa nguwe lana. Nalesitolo futhi bengakaphathwa nguwe uyeva yini? Manje ucoshwe ngimi. Mkhulu uyabona ucoshwe ngimi. Nalani. Angeke ngilwe nawe mkhulu umzala umtshela ukuthi awuphumi. Lalela lalela wabo nalani ngahamba ngiya ephakathini kubuya bandla ncane kubuya bandla nkhulu. Sichaza umfana amakwakho osebenzisa kabi asamdzingi lapha akaphumi. Nguma kuphi? Kubuketwa ukuthi kubekwa abantu sitosebenza naye kabi. Mkhulu kahle kahle wena ufuna kopha lifindvo noma ulwa nempilo yami? Angilwi nempilo. Ulwa nempilo yami phela mkhulu sofuna ungixosha emaphoyiseni uqale wangixosha lesitolo njalo sofuna ungixosha nala. Wena ungithathela phansi ngisilisaka lamazambane awukhulumi kahle nami. Ubokhuluma kahle nami. Njani mkhulu ubungixosha emsebenzini ngisamfuna? Yes. Hey sister. Hey, go manumele tsine. Nkosazana. Sanibusela Nkosi. Hayi njani? Ngiyaphila madam njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ah, igama ngisigungu. Ngathi kumbe uyanceba sowati ngaphathi inkumbi labanye eh bayangadi mana bangadi kahle. So bengithi Nkosi yami angivusele naye inkosazane ngibute singabe ngibani wakabani ngoba udawukwanza athi nje ingilosi kaNkulunkulu tiyateni ngidlulela kunangomhlabathi Nkosi yami. Asa Ngisiphe. Siphe. Awu siphe siphe sihle siphelele. Siphe Siphe sihle wakabani madam? Ungasanaki. Ungasanaki okay. Sokudakulile. Yeah, oh hayi mina lijake le lebelisolo liphila impilo yabo linga thishu kahle. Mane ke bengisafisela ukuyilungisa ukuthi bese ngifisile kodwa bese ngicalile vele. Yabo. Hamba lisomfo nje nyalo hamba emakhaya ngiyabashumayela ngiyabathandazela labagulako. Manje utongishumayela. Bathi ngibopha ngibophisa abantu balomango lokusho ukuthi mina njengoba ngisicashe kwangakafanele mina ngiyoreport bucala. Wena sibanga. Zange sebaze bangisiza. Uthuni le boy boy kulo 2 years ngigulile ma. Ngoba bafundisi abakhona ukuya lemajwaleni balanze abantu. Ngakho-ke wena unene ngiyacela ukuthi bonke labangivako emhlabeni abakuthathe lokuthi ukuthula kukhona emhlabeni. Kafishane mina ngicela kuthula. Lishonile amasotla amahle kasiphinde sinamukele sinivusele eluhlelweni tibekeli sive. We don't need kufa la eSwatini nje. Mako akasuse le nto yakhe emakhofini whatever. Yini wena mbukeli longakusho kule ndzaba lesiyikhulumisa lomuhla? Asebeme bantfu kutsi nabalwa timphi tabo bese bafuna kudvunga emaSwati tingcono. Ayikho lentfo lesikhuluma ngayo lena ngeke yenteke methula ngoba Channel Maswati is regulated by the Eswatini Communications Commission through the Broadcasting Code and Broadcasting Guidelines. Under these instruments, the station commits to broadcasting information and news that have been fact-checked, as well as programs and content in respectful language with no elements of hate speech and with no elements of violence or sexual activity. If you hear any unsuitable content on the station, you have a right to voice your complaints with the station management. Should you not be satisfied with the response or action taken, you can escalate your complaint to the Communications Commission at PO Box 7811 Mbabane or call 2406 7000 or send an email to info@esccom.org.sc. Visit www.esccom.org.sc for more information. Ekhaya lalela leli vangeli. Ekhaya bukela leli vangeli, awu leli vangeli labokhokho. Awukanya phupho lami, awukanye uthi ba. Awu nina bakangwane, ningasaphuthelwa njalo ngelisonto ngayo insimbi yesiphohlongo livangeli labokhokho litabe lifikile, lifenjwa, lifunzwa ngiso sathi saseSwatini. Makhanya makhanya, ngiphinde ngilithi ba, ngilithi ba, ngilikhanyisa liphupho noma kanjani ingqondo itawukhula loko we bekukhandza ukuthi-ke bengisolwe ngiyo nine tinyanga netangoma. Sondelani kuze nitobona ukuthi-ke akusilo liphutha, konke kwenta kwenu kuliqiniso, njengoba nani nitidalwa letidzingekile ukuthi tibe khona la mhlabeni. Yathi ba. Yebo-ke baba. Mfana, hayi, khuluma ngetandla. Okay. Khuluma ngemlomo. Babe, mina ngijatshuliswa ukuthi nje sofikile, noko nje wena sofika nje uyangilwisa nyana. Angulwisi. Ungikhandza vele. Ngasibadzala ubhisipho wenta solo tazuzidlobhe. Hawu. Khuluma isho lo. Makwakwa le ndaba. Khuluma lo Ngoba nakho lo- ukhuluma kahle. Hayi. Babe, mina vele angikajabuli neze mina. Babe, mina ungishiya lana uthi angibe liphoyisa lemango. Yebo. Sengiliphoyisa lemango lana. Umbambele, umbambele. Mani phela mkhulu, mani. Awubinze Mani mkhulu. mkhulu anqasa sasaqhubeke ukuthi Ngiliphoyisa lemango lana mina, sewayafika ke bomkhulu lana bangitshela ukuthi mina nje vele angisilo liphoyisa lemango, ngiyi-temporary, ngibambile nje kude bona labangakhuluma nami. Angiva mina isicala ukuthi bathi bona kude abangakhuluma nawe, ube wena ushiwe ngimi la. Ngiko nami kule kungicaka ukuba bekuthi kanjani kukahle, ngoba le ndzaba siyikhuluma nangu umkhulu ukhona nawe. Angitshele kwentekani ngapha mina ngihamba nami, ngithemba ukuthi kunebantu abahleli la uma ngitheshilele nami ngenkinga tami, kwentekani? Mkhulu lana uthi Ungangikhombi ngesandla, mfana. Mkhulu, uthatha isitulo samayeguma, uyasuke lapho uyangiqosha mina. Lesitolo samayegumbi uqosha wena? Uyangiqosha nje, uthi lesitulo lesi sakhe yena, sotha inyalo sofuna kufaka staff lesisha. Hayi, ngiva no mkhulu, angiva le mfo mina. Akuvakali, asengichazele Ah, vele nangayiva akaphumi lo mntwana akakwati nokukhuluma, akalaleli. Ngiliphoyisa. Angeke. Kanjani? Lalela, angeke usithatha isitolo samuntu. Usithatha njani isitolo samuntu? Usithethe Akhona msona, mkhulu. umnikati. Ngisithethe njani? Angithi akekho umnikati, mkhulu. Umnikati wasijutha. wasendisha kimi isitolo, wahamba wabatshela laba ukuthi utawuhamba, angabatsheli ukuthi isitolo mina. Uma ahamba Yebo. lo make lapho wakutshela ukuthi isitolo tasingamkhona. Ngikho lengikhala ngako babe, akazange angitshela lokho, wangitshela kona ukuthi uyahamba usayobona babegumbi. Akazange mina angitshela nje Ababuthi ukuthi ukuthi isitolo isitolo soshiya. sivalwa ngani, siwiswe ngubani, awubabuthi. Sawa sitolo mawugumbi wakwata, wakhuluma nalaba athi ngitawuhamba, hambani niyohlala ngasekhaya, ngitawubona. Hayi bo, mkhulu. Wasakuhambe lapha. Yes. Ukuwena lapho mkhulu, ngoba mina lendzaba leyo Lalele mkhulu, mina ngazi kulona sewenta la tahla hamba aye lesitolo le. Afika abuka, abuze kuhamba njani, abuze kuhamba njani. Manje yena namfika mina ungitshela ukuthi ungumeneja wala sitolo. Make Ngathi, Gumbi cha, vele cha, cha, washiya nisambukile. awusikho umeneja. Wena mkhulu, wena ufika le ufika wena le ufika ungibani esitolo wena? Mina ngumnikati wasitolo, sikhuluma namayegumbi, uyasibona lo mayegumbi akambitanga lo ngoba uyathi ukuthi ugadzile lapha, akambitanga amtshela, uyamati mabhuku yami konke, sibisayinelana namagumbi, usibeke ngimeko lo uyati. Mayagumbi uyabavalelisa kahle. Eba mina mkhulu ngimathi. Ngiyamtshela Mayagumbi nje. Makangena mkhulu aphethe ibhuku lapha ngithi ngiyobhalisa titokufela kumaye. Othi into ubhalise tokufela. Ngathi ngesitokufela mkhulu. Manje asenime kancane ngiclose ningilahle kakhulu. Le sitolo lesa samayegumbi lesitolo lesi mayegumbi sohambile. Mayegumbi yakutshela ukuthi uyahamba wena. Uthi utawushiya mkhulu khona esitolo. Akasho ushiya nje esitolo nje. Uthi kahle kahle hle esitolo sasinamuntu esitolo lesa. Uthi kimi sala sicalo lana mina ngisayohlola babegumbi. Ene futhi imkhulumo takhe betisho ukuthi uyabuya lo muntu. Ayithi kuthini isicalo mfana wami. Le ndzaba ngeva asemane sosishiye namkhweli. Kukhona kufanele sikulungise sesikhuluma kahle sibe sibavosa sibabadzala ngoba kuyakabasina le awumhloniphi. Aso sosishiye sengikhulume naye mina kahle sisofana. Ngivo le ndzaba sangitshile kahle le ndzaba. Mina vele babe nje ngcono nginishiye ngoba namkhulu sofuna ungicosha wakhona ngamaphoyiseni emali. Hayi sengikhona sengikhona mina mfana wami. Sokwini makwakwa phuma nto ukhuma namakwakwa. Akaqoshe Yo, akaqoshe. angikuxoshi. Wena yini lopho ukudlula sola utawuhule sola ni. Go on go on go on go on go on go on. Batamhlonipha kanjani bantu? Go on. Oh, lo mfana wakumakwakwa kaloku. Mkhweli makwakwa. Angiva usilesitolo banike banda basike banda. Bakwami makwakwa uyangathi mina ngisomabhizinisi sakhuluma namagumbi ngimashezi siqala sibisenda amashezi lapha sithola amagumbi wabona magumbi washo wathi eyi nami labafana bandlula bayatshontsha Ngiyakuvala lesitolo ngihamba nithi hey magumbi ubushiya kimi ubunika mina njengoba ngiyasifuna imashezi yami wamabona magijima kakhulu magumbi uyambida nahamba ufika uyangihindishela sitolo athi hey laba ngibona laba ngihluphile laba bayeba nithi hey mina nami ngeke ngisebenza nakulabantu bebako Uyathi kuthini Athi babuke. lokahle mani lokahle athi kuthini ukuthi mina ngifuna ngifike esitolo nangifika esitolo ninginike amabhuku lapho benabhala khona ukuze ngitokwati ngisende ngemva lebhalwe phansi Yes. Nabe lemva yokho emabhukwini ngihle nawe udabuka lo nawo lo ngifaka ehlathini Nguloko ngitshela ikona lo mfana ukuthi ntakuta naye mayegumbi ngoba mayegumbi No, ikahle le. ushayele Ikahle le. Leli leli ukuthi utabe khona nithi hey ninenkinga naleli lamango angathi ungitshela ukuthi ngumeneja walapha sitolo athi cha abasebenza ngale ashayisa atombukela ngala Mkwele lethini wena nye nokhululeka mina ngiyafika le Kuthi ngalana seyasoma ngalana ukuthi usaqala kutatabuka ekukhuleni kwakho. Kukahle ke lokuthi phela wena madam mangabe ushumayela lento ube sowengcile kiyo. Uyabona nje mangabe ngikhulumela ukuthi bashadile ngiyabashadisa njengemfundisi. Ngidaba advisor ngithini koja ngide umfati madam. Ngingakwati nalokushada ukuthi kuyini uyabona. Ngifanele ngibe ngimi lo tawucala abakhombisa indlela ukuthi wona kukwentiwa so ngana ingilozi naye lelambi kwami. Uyabona kutawube ke nabo sebayabona ngithi noma sengikhuluma livi lami batoliva uyabona basho ukuthi hayi vele lona ngibabezibani siyamati ngamake bani uyabona Kapha ucabanga ukuthi ufuna maybe because uthi ufuna kuba ngumfundisi ufuna umuntu okumelela kahle njengamamfundisi and stuff. Ya lokho sesingakubona nkosazana kufa nje kumbe nangabe sesikhonile nekucoca sathi kwatana savakasha tindzawo letitsite ngabona nami ukuthi hayi kuba ngimake mfundisi vele kungakufanele kufana nyalo mani kude lengathi ngikhala khona uyathi nje angadi mani make noma sengithola ke le nombolo sale sicedza konke la tincingweni thina Number yami yes 79 79 Unengcinamalangayo Yabafethi ngenzaleyo Unengcinamalangayo Yabafethi ngenzaleyo Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yamsamo Kulengcinamalangayo Kulengcinamalangayo Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami Asibadlala ngami. Mangisa lena lena ngihamba ngifuna sifundisa.